Hnub no rov qab tuaj txog hauv yus lub zos na. Lub zos no yog lub zos thaum ub yug peb na, peb yug nyob rau lub zos no, zos Noom Phwm na, lub no na. Ntawm lub tsev zoo no ces thaum ub peb lub tsev nyob no na, tab sis mas thaum ntawd tsis tau muab ua tsev zoo no na. Puag thaum ntawd tseem txom nyem ces peb nyob tsev ua nqeeb xwb, tab sis muab muag rau lawv ces lawv kuj muab ua tau lub tsev zoo no na. Yeej tsis xav ncaim lub zos no pais li na, tab sis mas vim yog hais tias thaum ntawd ua liaj ua teb xwb yom, ces ho tsis tau zoo li tam sim no muaj tshuaj tua nroj pab yus dob nroj thiab, ces yus ua ces yus dob ces nroj fab fab ces ua tsis tau nplej noj na. Ua tsis tau mov noj ces ib xyoos no tau yog 10 tawm hnab xwb ces tsis koob noj ces thiaj li nug noog lawv liaj tid ces peb yuav liaj khiav mus nyob tid na. Yog tias txhob mus tid lawv ua tiag nyob no no, tam sim no tej zaum ua tsis tau lub tsev zoo ib yam lub no los yeej ua tau lub ib nyuag qhais zog yus lub thaum ub thiab na. Yog qhov thaum ntawd peb mus ces lawv tsis tau tuaj muaj npaum li xav zom pob zeb tim tej no na. Muaj npaum li xav zom pob zeb tim no, phab tim no ces peb kuj muaj ib co qub teb tim no thiab yom, ces peb mus peb muab tso tseg rau lawv na, ces lawv kuj npaum li xav kuj them nyiaj rau lawv ntau kawg thiab, yog peb nyob ces tej zaum peb kuj tau me ntsis thiab, yeej ua tau vaj tau tsev thiab. Nim no los muaj tshuaj tua nroj pab dob nroj tej ces yeej ua tau mov noj. Muaj lawv kuj ua zaub muag ces yog yus nyob yus ua zaub muag ces yus kuj tsis txom nyem thiab, tab sis mas thaum ntawd cas pees kawg thaum ntawd yus los tseem me me aiv, cov muam los tseem tsis tau loj thiab ces cov laus khwv ntau, ces cov laus yeej kawg tswv yim, yeej nyob rau thaum ntawd ces cov laus yeej ua dag ua zog kom tau mov noj thiab, thiab kawm ntaus hlau tej coj mus muag na, coj mus pauv. Ib rab hlau no lawv ua kav li, yog lawv ua teb xwb ces kav li xya yim xyoo na, ho lawv tsuas muaj ib kawg mov xwb yom, ces noj ib ob pluag ces twb tas thiab. Ces tsuas ntaus hlau pauv mov los yog hiab kawm thiab mus ua dag luag zog ua nplog zog, khawb pas ntses lauj, hlais nplej liaj los yog ua tej yam hnyav hnyav, ces ib hnub no lawv muab ib kawg xwb na, ces thaum ntawd txom txom nyem ces thiaj txiav txim siab mus tid mus yuav tau liaj, tab sis mas tiag tiag mas lam mus caum, lam mus ua mov noj xwb yom. Tiag mas lub siab yeej tseem nyob rawv ntawm lub zos no na. Rov qab tuaj txog no mas nco tshaj plaws li. Thaum ntawd mus lawm yus tseem me me yus tseem nyob zoo nkaus li lub zos no kuj loj loj thiab, tab sis mas xyov tsam no thaum ntawd me yus me me zoo nkaus li lub zos no loj xwb cas tsam no yus tuaj no muab poj niam tas no tuaj cas nkaus lub zos me me ti ti kawg na, tej vaj tej tsev no ti ti, thiab thaum ntawd tej vaj tej tsev no tsis tau zoo no na, tseem yog vaj tsev ua nqeeb thiab xov nruab xwb na. Tam sim no tuaj txog ces lub twg los lub ua zoo tas no li na. Tej no los ua tsev zoo tas li lawm na. Thaum ntawd ces nyob rau pem lub zos no, rau pem cov xyoob pem no ntawd puag pem ces yog yeej muaj neeg nyob, lawv coob coob rau puag pem roob pem na, tab sis mas peb khiav pais thiab ces ib co kwv tij pem no los lawv kuj khiav mus nyob rau nram kev ze kev tsheb nrad tas yom. Ces tshuav kiag txij li ntawm lub tsev ntawm no los rau nram no xwb na. Rov qab tuaj txog tej roob zeb roob tsuas tim no, kho siab tshaj plaws li. Tej no thaum ntawd yus me nyuam yaus nyiam mus yos ua si tshaj plaws na. Mus nce, mus txiav ntoo, txua tub lub los mus cuab nas cuab noog puag tim tej roob tim no na. Tab sis tam sim no los txog ces txawm tag li na. Rov qab los txog no mas kho siab tshaj plaws. Tam sim no rov qab xav rov qab los nyob no los txog tsis muaj av ua vaj ua tsev, tsis muaj liaj tsis muaj teb, ces nyuab nyuab tas zog na. Ces thiaj los nyob tid tsuav tau qhov liaj ua mov noj, kom txhob txom txom nyem mov noj xwb ces lam nyob na. Thaum ntawd peb nyob no ces peb txoj kev mus ua teb ces mus puag pem lub roob pem no na, puag pem kis roob pem no rau puag pem lawm na. Thiab ib txog ces mus rau tim no yom, puag tim qhov ncaj lub kaum tsev ntawm no es cov qub teb daj daj tim no ces thaum ntawd peb ua teb tim no thiab na. Yeej tseem nco puag thaum ntawd cov laus coj peb mus ua teb mus nplawm tej quav pob kws. Rov qab los txog no kho siab tshaj plaws na. Rov qab los pom yus tej neeg thaum ntawd, cov uas nrog yus ces yus kuj tseem nco tau yom. Ho cov uas thaum yus mus lawm es tseem me me es yus tsis paub ntawd ces tam sim no loj tas yus tsis paub li na. Ho ib co laus los lawv twb dhau tag dua toj tas lawm. Ces mus tau 16 17 xyoo no rov qab los txog tej tsev uas thaum ntawd txom txom nyem ib yam li yus lawv muaj tas li na. Ua tsev zoo tas tsev koj tas li na. Rov qab los txog yus mus ntev ntev lawm tab sis yus tseem zoo li qub. Tej vaj tej tsev tseem zoo li qub ho rov qab los txog no ces lawv tej tsev twb txawv tas li na. Lawv kuj muaj ntau yam khwv nyiaj. Thaum ntawd Suav tuaj ua pob zeb tid ces lawv kuj tau ua dag ua zog kuj tau nyiaj thiab, tam sim no ces lawv kuj ua zaub muag lawv tau nyiaj kawg nkaus na. Ntawm no yog lub tshav npas na. Thaum ntawd yus me nyuam yaus xwb los yus kuj nyiam tuaj mus ncaws npas ua si ntawm no kawg. Ho tim no ces yog lub, muab hais li lawv hais yog lub zos txias na. Tim no ces raws li thaum ntawd yus me nyuam yaus yus tuaj tuaj tim no ces lawv yeej tias hav tob ntxas, ces yeej tsis tshua tau luag mus tim no na, yus me nyuam yaus yus me me ais, cov laus hem hem thiab ces tsis tshua tau luag mus na. Lub hiam no yog lub puag thaum ntawd peb kawm ntawv na, me nyuam yaus kawm hoob ib ces kawm lub no na. Thaum ntawd ces nais khu los kuj tsawg tsawg ho nas hias los tsawg tsawg na, ces ob hoob kawm ua ib hoob, hoob ib thiab hoob ob kawm hoob ntawm no na. Ces hoob peb ces mus kawm rau puag nram Npab Kuab, nrog nyuam Nplog kawm nrad na. Ho cov txiv ntawm no yog txiv Mas Coos na. Thaum ntawd yus me nyuam yaus phab ntawm no mas lawv xov lub vaj los kiag ntawm tsob qaum ntoo dawb dawb ntawm no na, tsob qaum Mas Coos dawb dawb ntawm no. Cov sab pem ces lawv xov ua vaj yom. Ces pheej nyiam nyiam tuaj de na, txi tau cov loj loj thiab qab qab zib tag kev ces txog lub caij siav ces nyiam nyiam tuaj de noj tas zog. Tab sis tam sim no yog lub caij nws tab tom tawg tawg paj na, tab tom tawg paj dawb vog. Cov ntoo no muab ntsia zoo nkaus li kuj tsis txawj loj thiab na. Thaum ntawd yus me nyuam yaus yus ntsia zoo nkaus li twb loj loj, yus twb nce tsis tshua laib tab sis tam sim no tuaj txog ho tseem zoo li no xwb. Cov ntoo no kuj ntev kawg los thiab na. No yog lub tshav npas yom. Tab sis tam sim no lawv muab ua lub paj tus npas no, dwj npas no rau sab tim no na. Thaum ntawd mas nyob pem no, thaum ntawd nyob pem no thiab. Tam sim no ces lawv ua zaub no muag lawm xwb na. Cov Hmoob sab pem no ces lawv niaj hnub ua zaub dob zaub li no xwb. Yog tias thaum ntawd yus tsis khiav pais yus nyob, niam thiab txiv lawv nyob ces zaum no yus muab yus tej qub liaj qub teb ua zaub no ces yus kuj tsis tshua txom nyem thiab. Thiab thaum ntawd phab tim no muaj mos txwv, kuv nco tau tias thaum ntawd peb tuaj peb me nyuam yaus peb mus de txiv nkhawb pem lub vaj pem no na. Pem lub vaj pem no muaj ib co txiv nkhawb, peb de ces peb los mus ua si rau phab tim no lawv tsis tau muab luaj li no na, tseem yog hav zoov. Ces nco tau tias muaj ib lub mos txwv los yog lub dab tsi os, nws tseem ntsuab xiab na, tab sis mas nws rhais rau tsob ntoo, tsob ntoo loj tuaj ces muab zawm pluav ib qho, tab sis tseem tshiab tshiab ntsuab ntsuab na. Ces nws kuj muaj lub hau los lub ncauj dawb dawb na. Ces tseem tsis tau paub ntshai, tseem los muab ntswj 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 ua si, zoo zoo tag kev na, muab ntswj ntswj ua si tab sis tsis tau paub ntshai. Ces tsis paub tias tam sim no lawv muab luaj no es xyov nws ho ua rau twg lawm no. Sab tim no los thaum no yus me nyuam yaus tuaj ces kawm ntawv ces yeej muaj nplog los xyov nyab laj tuaj mus kuaj tas zog tim no, kuaj cov hlau tim no na. Ces lawv muab phab no laij ua teb, thaum ntawd tsis yog laij ua zaub, laij lawv ua teb kom cog nplej, nkaug nplej los yog khawb hauv paus ntoo, txhob muaj mos txwv yom, txhob tawg raug. Ces lawv kuj tuaj kuaj tag ces kuj rho tsheb laij, ces ua teb. Tam sim no txawv tas li na, ncaim lawv ntev ntev.